Ingdeng hini aphong Nilip Havar Basapi Amei paman pon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar hithi erui pen kechoi hithi along Phre niphai 18 arni adap por 8:30 pen mei pangcheng ponsi nerlo sni mei dopon. Laso amei along alohi aman pen man kedo Sangpi Nirola Phangchopi District Commissioner DC ta nangchetongdunsi so-arlo atum ajakong lapen so-arlo atum keklem kedam nangji ason ason ardi dojot alamthe than pajir pon. Lasonsi rong asar atum anta cherap chetodunsi bidi sore jakong horang pen danglok Nilip Havar Karbi Rong Asar Amei atum ta abitung pen mamat mei along dodun klungsi ardi pidun. Lason thakthaksi ACF Bibison Tokbi ta kachetong arat atum aphan ardi dojot alamthe jaidun. Koilamati Development Committee atum Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron, abarim VDC Chairman akehai Proben Tokbi, Nilip Havar KCS ameiphu Sujit Timung, Koilamati KSA aro ameiphu lapen chunbang atum chetongdunsi ingdeng hini aphong Basapi Amei mesen me-et pen pachun pon. Jitu gaonbura atum, rong asar atum matha pen, Karbi Rong Asar Amei atum matha pen labangso asong nangseng pilo. Si labangso keseng abang me-olo. Pen laso sengdet pen abangke methang arong along sitame kepaklar punon, lapen osomar kechelana punon, kachethan kechimum punon, penang abangke angkangpi pen keklem mane sa methang arong along, jitu methang arong circle abangke itum chethan chimum pon longbom. Lasi me-o alam lo, si non hongni chot kali, labangso pirthe ruretik abangke labangso rong basapi amei abangke kedo ponbom nang, pangtang ponbom nang, lapen jakong kethe ponbom nang, la-an si nelitum Karbi atum sitame chingthur pon thekji. Neli lo charli ponbom ahut Nagaland along hadak neli chetheklonglo, lo kecharli atum aphan sitame la Basapi Amei ingdeng hini aphong kechok ketalon pon aputhak nelitum pon. Choro lasar nelitum aphan labangso alamthe karju pon ke. Lasi nelitum pini ingdeng hini aphong Nilip Havar Basapi Amei kangni pon atheke lahelo. Atheke so-arlo asong ahin pen ke kechengsi ke basapi atum ik henlo. La rong rup chokimlo pu pen rong asar atum chemanlo pu pen ke basapi atum henlo lasi. Labangso basapi atum anghor methang methang anghor kachinghor seroi pen methang arat aso aphan. Lapusonsi mekar methurpi aphan heme jangre tekok teki atum aphan. Lapusonsi alanglitum aphan kechelang pon, kechenom pon thekji. Lapen so-arlo aphan kacheraikom pon thekji. Lapuson aphan le kengkam kachejorji aphansi nelitum labangso amei ako puthot non aphong sitame pangnilo. Lapen ephrang kevangjilang sitame nelitum un-an pen ke keme kechok lapen rong asar atum akachesong along aphi aphi kengkam kachejordunji aphan nelitum pangno ponji. Tangte nangli than-ik pini December la ingdeng hini pini itum peman pon tanglo si rong ko-an abasapi atum chetong pon lapen nanglitum along bang ko-an members lo than pon. Pini kachetong pon ke nelitum aphai kelong pon ateng ke bang 500 ke susedet tahai. Lakat rong basapi atum abang ke bang 500 ave sitame arat kachetong bang 500 susi. Arong ke nelitum rong 164 an do arong ke. La-an angbong pen ke kangthur ahut nangkethurdunde abang ke, nangkethurdun longle abang ke Borlangso abang. Nelitum birta kele, kepale chokche pen tahai lo alanglitum nangchetong thekthedetlo bo. Ante pini jakhai lo penang arat atum chingrum lapen kethe keding atum man pen kethe atum lang laso angbong pen pini ladak kecho keding pen tanglo nanglitum penang an akam arsi pun si theklong. Lasi labangso ke nanglitum methang jongjong akhi kachirung pen ma matan tanu kaprek kaprek nangtum aphan kerap nangketodun atum do matha pon. Labang ke ahok lo nelitum rong basapi atum abang ke kachirung la non ason pandal pen chenglo kaprek kaprek kepadam aphan le 100 rong basapi apharman kerung pon do, lapen kecho kejun aphan le 100 kechirung pon do, lapen Chinthong ani mate Ronghang asar ani alanglitum kolo abang tong kedo ni halatum abang hedi latum aphan le inut pen 100 kerung pon do, lapen pherangke ani atum aphan kerung pon 100 do, jasemet ke nelitum methang archak pensi nelitum charchaklo, lapen anpar ke CM sir akehai alangli sitame nelitum aphan nangkerapdun do, lapen anparta alangli 5000 nelitum aphan nangkerapdun do, lasi kecho kejun kadokave aphan ke alangli nelitum basapi hamphang aphan nangkanghon pon na, nangkapachethang pon pen pusi nelitum labangso abang ke nelitum deng pon longlo. Lapen pini amei aphan sitame nelitum kecho kejun aphan sitame pachun pon longlo lapen kaprek kaprek sitame nelitum along nangkecherapdun dolang. Komane abang amethang asai kechoklem pen tahai lo, mane abangke government asai kechoklem pen tahai lo. Lasi nelitum chiklo ejon vet pensi labangso, chiklo ejon ta avechot pensi labangso amei kepangni pon pen apotsi nelitum kerung kerek akam kehang keret setame nelitum la-an pangdang dam-o-e setame penang an atum nangkacherapdun pensi nelitum pachun pon theklo. Tangte lason thak amei ke nangtum aningkanvang si bipon ma, matang pen ningkan hini pen phongo, ningkan thom pen phongo bipon nangtum man pen. So-arlo atum ke methang asai kedo-o pen apotsi nelitum basapi amei pi pu abangke kadokave kepangrum rat kepangrum abangke nelitum rat amei pi abangke ningkan kethom pen ephong abangsi nelitum cherai ponlo lapen basapi atum det abangke rong asar atum amei ahutsi nelitum kachingrumdunji aphansi nelitum mane ningkan isek pen akenang haihui alam kechethan nangji kenangsot do lapen hala kithi kejang mekri meklang ahut nelitum kechihumridun labangso alam heihui kacheparai pon ta dokok ponsi ningkan isek pen ephong abangke basapi atum abang chingrum ponvek. Seleng charvak lep charvak lep si meeting kedun chot theklonglo ma, lake Nilip lo dei pusi la Nilip along nangkedun nimarli atum aphan lasi thotha pen nangtum ta pini nangkedun tha thengno chepaklang tha. Chepaklang tha dei, lake Nilip along nangkedun atum lo, latum ta thengpi arong ke-elo, lasi latum ke Green Movement pulo. Laso Green Movement ke pilo itum bithe bitha e, la kechoklang ni na. Ere kechokchelo si itum ahem pensi Green Movement nangji. Itum ahem pensi thengpi thengphrang nangji, lasi mo pen hem pamurim sangse lo pulote isi ilitum ahem pensi lirseng, lirseng ahem ke ilitum si pinchong pon nangpo. Ilitum ahem asor atum, ilitum rong asar atum, ilitum ahem asor atum, ilitum aphan mara pudon pin sitame, ilitum jongsi ilitum ahem asor pen iri che-ot che-ot pen dam dei pulo tangte ilitum ke thia ta aphrang dam thekthe. Ansi ilitum Nilip ahavar ta ingchopo, hem anta lirsengpo, thengpi thengphrang ke-e pen. Tomon akeme ta pilo, ilitum arje ta mepo. Lason pulo tangte ilitum Nilip pen lote inut officer ilitum lo, ilitum kachinghon nei abang akorte Bibhishan Tokbi, lake thengpi thengphrang ke-e department lo. Dei, thengpi thengphrang ke-e adam lo. Lapen alangli hanglo ilitum Nilip ahavar pen ke Deputy Conservator of Forest angdeng an ke ilitum ko-an kepa, kopai keme, nanglitum akardom, nanglitum ahirjume, nangpai atum, pai atum sangsepin pen arnam kardom, sangsepin pen ahirjume kipidun apotsi pini nanglitum neli, nanglitum athengno, lapen Bibison athengno, Bibison ta nanglitum atheng, neli si kachehang Tinsukia pen bok nangkam. Kam jong heri dos nang vangtha. Along o di ilitum sakmar atum tha, hem aripi atum tha, ilitum aphan kai amat hem nangkelangpi, rong nangkelangpi, sungdet nang, boidet nang nangkelangpi atum tha, ilitum asap chetongdun nang pusi, alang ta Tinsukia pen alang hor kethe, bang a district thu nang pen sitame chehang pensi nangtum chinghonpe. Lasi pini laso amei along neli alangliphan karcho kangtung athema neli pen ke Deputy Conservator of Forest Bibison Tokbi aphan ilitum kadokave ili chardep sina. Lata ma neli asor apai asopo lo di. Kali matha, neli bahem aripi asopo kali matha nang. Ba aning charong. Lahenlo ilitum pai atum ta esomar atum aphan education ahin anata itum paphiko pu matha nangne. Ilitum sangsedet pen ilitum asomar aphan ta lo, please, salamat. Chinghon asen lo, lasi bang nelitum chinidet tahai, ilitum aphan kai amat rengseng pen ilitum aphan thengpi thengphrang ke-e anatthu nangthaji bang. Lasi pai atum a-contribution, pai atum kachepaduk ale lo. Lasi ilitum je mohila atum ke je weak o, durbol o, paphi o pu chokche lo. Lasi ilitum ke women empowerment ta nangne, ilitum ke powerful lo ilitum lasi. Ilitum ke methang methang si powerful lo. Khali ilitum kosonsi chehar chak nangji ma, halasi itum charli nangji. Lasi women pulo tangte ilitum so-arlo lo. Education ahin nata jong hele ilitum arnisi sitame, jong hele kam do sitame ilitum asomar atum ta at least 1 ghonta, 2 ghonta sitame, jong hele lak sitame, is sitame, di ilitum asomar aphan lo chethan chelang nangji. Lake nanglitum aphan jan along ke ilitum kadokave ta pai atum a-contribution lapen pai atum kerapdun lake itum angthek ke lahai halo angthek lo ilitum Bibison Tokbi, lason Bibison Tokbi ason ansi ilitum neli ahavar pen padang ke education ahin anatthu. Lapen ilitum akaprek ahin anatthu ta ilitum neli kipu kangtung pini arni nanglitum aphan chiningri kangtung je, ilitum in the name of itum un-e pura ilitum. Dak Nilip ahavar Basapi Amei phongni aphong kechok along neliphan nangchopha pensi ladak pini nangchetongdunlo, nangchetongdun pen ladak ketheklong ning charokpik an, lapen mo non aphi kevangji arni sita lason dobom nanglang, lapen kevangji arni sita lason thotsi ilitum nimsopimar atum ba basapi atum a-role kosonsi ilitum keklem pon nangji ma, kedam pon nangji ma, ilitum chingki chethan pensi ilitum kevangji arni kosonsi kengkam chejor ponji ma, laso chethan chimung along nangchetongdunlo pen ning charongpik lapen neli ahin ta pen anat sitame un-an pen cherap chetongdunpo. Ma'am, pini nangliphan latum isi memorandum nangpidun ya, laso athak nangji pilo puji ke. Neli bor-i ponpo lake. Ante kevangji lang laso athak ne so-arlo asong jasemet la Nilip along aphan nangli hukan pulo nangli kadasi ne hang thek thek ke kan tomon den pulo si. Laso so-arlo asong aphan nangli jasemet la isi DC anghoi kangni pen ki akemang pon dong pon dia. Aphrangsi ke ilitum emethang si chingthurpon nangji. Mohila atum thurpon nangji lapen emethang chingthur nangji, mohila atum alongsi ajakong dolo lapen angkur ilitum ketia ta chetengne nang, laso angkur kachiri pensi pini nangpha ta nangphalo lapen angkur aphan ke kaita neli believe-o lapen bisas-o lapen laso angkur avelo lote monit ke monit jongjong chotpo, angkur chechinine lo pulo tangte.